suaranya ya? Suaranya dan berat banget spesial ya semuanya. Bisa bunyi ya kalau tabrakan bunyi. Ya ampun, kenapa goyang-goyang? Ini biskuit apa, Be? Good night. Good night. Guys, ini adalah jajanan terfavorit kita. Ada coklat, ada Lays, Hello Panda, Citato, Astol. Terus ini apa? Potato. Ada Oreo. Ada Monde. Terus ada Silver Queen and Kit Kat. Sekarang kita ke lantai 2 ya. Ada Coca-Cola, Hello Panda, dan ada French fries dari Happy. Guys, lihat ukurannya gede banget. Ada permen juga gede-gede semua ya. Ini ada warna pink, biru, dan kuning ya. Candy. Ya. Saya sama Candy dong. Sampai di sini dulu ya guys video Rara. Tadi tuh Rara senang banget bisa ke Snack Wonderland, foto-fotonya tuh unik-unik dan lucu-lucu.